pastor, nada me salta. Todo por el amor que él tiene y me da. Padre nuestro que estás aquí en mi corazón, no te alejes jamás, aunque sea un malo. Yo creo en Jesucristo para llegar al cielo, por la fe que yo tengo, porque siempre fue bueno. Aleluya, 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 aleluya. Jesús es mi pastor, nada me detendrá. Todo por el amor que él tiene y me da. Padre nuestro que estás aquí en mi corazón, no te alejes jamás, aunque sea un malo. Yo creo en Jesucristo para llegar al cielo, por la fe que yo tengo, porque siempre fue bueno. Aleluya, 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 aleluya. Ahora todos juntos. Aleluya, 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 aleluya. Oh Jehová, Dios, Señor nuestro, cuán glorioso es tu nombre en toda la tierra, aleluya. Oh Jehová, Señor nuestro, cuán glorioso es tu nombre en toda la tierra, aleluya. En la boca de los niños y de los que maman, fundaste la fortaleza, aleluya. En la boca de los niños y de los que maman, brindaste la fortaleza, aleluya. En la boca de los niños y de los que maman, fundaste la fortaleza, aleluya. En la boca de los niños y de los que maman, fundaste la fortaleza, aleluya. Oh Jehová, oh Señor nuestro, cuán glorioso es tu nombre en toda la tierra, aleluya. Oh Jehová, oh Señor nuestro, cuán glorioso es tu nombre en toda la tierra, aleluya. Sí, muchas gracias. Bien, ahora nos toca invitar también a alabar al Señor. Tenemos una presentación muy especial. Los hermanos de la banda de la iglesia El Shaddai Cortés, ellos también han preparado, ¿no?, la presentación especial. Así que vamos a recibirlos también con fuertes aplausos. Tiene que sentarse. Tiene que sentarse. Con mis manos levantadas hacia el cielo, me presento ante ti hoy, mi Señor, para recibir de ti la fuerza y el poder para vivir junto a ti. Con mis manos levantadas hacia el cielo, me presento ante ti. y el poder para vivir junto a ti. Llenas hoy mi corazón con tu presencia. Llenas de alegría y paz todo mi ser. En cualquier necesidad tú me responderás, porque me amas, me amas. Con mis manos levantadas hacia el cielo, me presento ante ti hoy, mi Señor, para recibir de ti la fuerza y el poder para vivir junto a ti. Con mis manos levantadas hacia el cielo, me presento ante ti hoy, mi Señor, para recibir de ti la fuerza y el poder para vivir junto a ti. Llenas hoy mi corazón con tu presencia. Llenas de alegría y paz todo mi ser. En cualquier necesidad tú me responderás, porque me amas, me amas. Llenas hoy mi corazón con tu presencia. Llenas de alegría y paz todo mi ser. En cualquier necesidad tú me responderás, porque me amas, me amas. En cualquier necesidad, nuestro Padre siempre está ahí presente. Él siempre está a nuestro lado. Tenemos que confiar, no solamente alabar al Rey de Reyes y Señor de Señores, porque Él se merece toda la gloria y toda la honra, ¿no? Le podemos dar un aplauso al Rey de Reyes y Señor de Señores. Y tenemos que celebrar, ¿no? Celebrar que Jesucristo vino, murió, se sacrificó por nosotros y resucitó para nuestra justificación, ¿no? Y tenemos que celebrar que gracias a ese sacrificio nosotros ahora no tenemos pecado, somos limpios, justos y perfectos por su obra, ¿no? Y así que vamos a celebrar que Jesucristo ya murió por nosotros, ¿no? Y gracias a Él somos justos y perfectos, ¿no? Y vamos a utilizar también nuestras palmas para seguir alabando al Rey de Reyes. Celebrar a Cristo, celebrar. Celebrar a Cristo, celebrar. Celebrar a Cristo, celebrar. Celebrar a Cristo, celebrar. Resucitó, resucitó. Él vive para siempre. Resucitó, resucitó. Vamos a celebrar a Cristo, vamos a celebrar al Rey, vamos a celebrar. Resucitó el Señor. Celebrar a Cristo, celebrar. Celebrad, celebrad a Cristo, celebrad. Resucitó, resucitó, Él vive para siempre. Resucitó, resucitó. Vamos a celebrar a Cristo, vamos a celebrar al Rey, vamos a celebrar. Resucitó el Señor. Amén. Amén. Un aplauso más para el Señor. Bien, hermanos, hoy desde el tiempo de las alabanzas, una alabanza decía: "Vamos a cenar", ¿cierto? Entonces el alabancero decía: "¿Qué vamos a cenar? Vamos a cenar la palabra de Dios". Amén. Ahora también la banda de la iglesia Buenas Nuevas, El Shaddai, MBN, ¿no? Ellos también dicen: "Vamos a celebrar a Cristo". Entonces, esta oportunidad el Señor nos permite, ¿no? Para celebrar a Cristo. Bueno, entonces, este servicio, este culto especial, este seminario bíblico se está transmitiendo por la página de la misión en Facebook, en YouTube y también por la transmisión de radio satelital Jerusalén Radio. Así que, hermanos, también ustedes luego pueden volver a escuchar esta conferencia, este seminario bíblico. Vamos a invitar al pastor Daniel Ho, quien es el pastor principal de la Misión Buenas Nuevas en Perú. Recibámosle con fuertes aplausos. Buenas noches, hermanos. Estamos muy agradecidos. Voy a leer. Anda, llámale al tío Jorge. Thaqtapxama. Rut qillqata 3. Ukat sarakïnwa. Jumasti jichhaxa akham luram jariqasiwayam suma. Pachikam uñacht'asayi sim ukhamaraki. Ukatsti janiw Booz chachaxa uñjt'askati. Ukatsti sum uñch'ukita. Kawkharutixa ikintkani uka, ukat saran ikayut jan, ukatsti Rut warmisti Noemí taykaru sarakïnwa. Taqi kuntixa iwxawaykista uk lurarakiwa sasa. Ukhama Rut warmixa pampa tuqiru sarana taqi kuntix taykch'ipaxa sawaykäna ukhamaraki lurana. Booz chachasti mantxasinxa ukhamaraki umt'asisaxa wali kusisitawa uñjasina ukata cebada chika arumaruxa Booz chachaxa akhamat quntapina sustjasisina mä warmiruwa kayut tuqita ikt'at uñjta sasa, ikt'at uñjta, ukat jiskt'arakïnwa. Khitïtasa jumaxa sasa. Rut warmisti sarakïnwa, nayasti Rut uywatamätwa, Jumasti nayan familiamätawa, ukata jumaruxa wakt'amwa nayara qhispiyañamaxa. Jichhasti aka uywatamaruxa ikiñamampi janxatam sasa. Booz chachasti juparux sänwa: Diosasti jumaruxa windispan, jichhasti nayaruxa uñjtam. Kunjamsa munasiñamamsa utjki jiwkis uka chachanakatakixa. Rut warmisti uka arumax Booz chachaxa kayupxaruxa ikt'ana, qhiparmantixa wali alwat sartasinxa janira sum qhantamkipan. Booz chachaxa juparux sänwa: Janiwa khitisa yatiñapäkiti, juman aka pamparu jutatamxa sasa. Ukatsti Booz chachaxa sänwa: Awayt'asim uka phullu awayumpi, ukatsti suma Uka Rut warmisti uka phullu katuna, Booz chachaxa ukaruwa cebada warxatana, 40 jila kilunaka, ukatsti q'ipxaruwayäna. Rut warmisti ukatxa markaruwa sarxäna. Kunapachatix Rut warmixa utaparu purxäna ukaxa, kunjamsa sarnaqkäna wawa, kunjamsa sarnaqta wawa, sasa. Rut warmisti ukatsti Noemí yatichin. Kamisakïsiktas aka aruman, hermanonaka, hermananaka. Jichhasti maya semanasti utjarakiwa. Pastoranak, directivonak internacional ukanakaw purisinkarakini. Taqpach aka América Latina uksat purisinipkarakiniwa. Aka Bolivia markaruwa mantanipxarakini. Kuna horasatix mä coreanoxa jan wisanik purinki. Jan wisan uka jaka uka markapat jupaxa alañapawa uka aeropuerto tuqina. Nax pagarakiyät. 130 dólar nax pagaskarakiyät mantaniñatak aka Bolivia markaru. Na purinisasti aka La Paz markaru. Na dólaran pagañ munayät. Uka funcionaxsitu. Janiw nanakax dólar katuqapkti. Janiw utjkitut kunasa. Jumax katuqitasmati. Akan cámara utjarak, janiw nax jumar katuqkirismati. Jumax pagañamaw, bolivian qullqimp pagañamaw sasa. Kawkhatsa nax uk jikxatirista. Jumax mistuñamaw anqaru. Na mistuwasina. Ukat pastor Andresax, pastor sasa. Tarjetax apam sasa. Ukan paganim sasa. Paganim sasa awsitnaru. Pä tarjetnar churanita. Na manta, manta. Uka pä tarjetani funcionkänti. Janiw uñkayta sasa. Ukata. Ukata débito, crédito, débito inas utjarakchas. Jupax qullqinichi. Ukan qullqix utjaskarakitaynaw. Nax kunata misan, Dios pagarsma pastor, akax tarjetamax sasa. Jichhasti Tatiturus pagarasta. Aka diciembre tukuyasti, uka embajadax jist'antxaniwsi. Ukat nanakax sarapxt uka warmixampi. Uka 31 uka urux mantapxt nanaka uka manqharu. Ukat Lima embajada. Uka visatjam jut sas, walikiw sas. Mä rat suyt'am sasa. Pä ratuki sarxañ muni. Ratuki. Aka visamax sasa. Ratukisti mä hora, pä hora ukhama. Ukat 30 dólar paganiwayta. Ukata. Ukat pasxasasti. Ukan utjarakiwa. Kunarustix nanakaxa, kunarustix uka jan walt'äwinak purinki, chuymasapï wali importanteraki jiwasanakatakixa. Aka maran 27 maransti, nanakax utachapxaraktpï phisqa piso. Yaqhip hermana. Uka taqra, uka taq jiwasast utachtansti sasa. Pastor Daniel, jumax wal munta qullq sasa sapxarakita. Kuntakirak uk necesitansti, phisqir muntan uka pisonsti utachañsti. Pastor Daniel, jupax wali qullqiri apsuriwa sasa. Nax Santa Cruzan. Janiw utjkaspa. Aka Santa Cruzan janiw ukham utjkaspat janicha, nanaka wali sumäptaxaya. Yaqhip hermanokasti jutapxarakïnwa iglesiaru. Jupanakasti, kunta akham lurapxta, aka kunas jan wali, kunas akham aka pirqanaka ukha phiru. Ay, uka uraqis uñtama ukha sum uka, ay, kamisar ukham luraptast sasa. Jani arus tatit utjkän chuymapanakan. Jani jutapkänti, janiw yanapapkänti, janiw jupanakax yanapasir jutapkänti. Ukat nanakax trabajisipkakiraktpï. Arumapasa, chika arumapasa, pasat arumaxpasa. Chachpin. Mä uru, mä purini, pastor sas mä awichutan. Umax uramuñxatsimcha. Pä ur willktäxiwa. Ay, umax disput'itaya awicha. Tukuyxa sasa. Ukat tukuyxapta ukasti. Jani utjxiti. Wali sumarakisa, aka phisqir pisoxa utachataxa sasa. Pasxwa tiemposti. Ukat necesitapxarakiyäta. Ascensor necesitapxayäta. Yaqhipanaka. Jupanaka ni makatañ puyripkarakïnti. Uka kayupa jan walipkit ukat makatañ puyripkarakïnti. Ascensor uchañän sasa. Uchañäniwa. Ukatpasa. Kunjam sumax qullq muntaxsi. Jupax wali qullqi apsurirakisa sasa. Chasi trabajañäni, uchañäniwa, jiwasanakax. Chaxa walikïxarakiwa sasa. Walikiwa sumarakisa sasa. Ukhamarakiwa. Chax Bolivia markaru sarañäni. Wakichañäniwa. Aka ofrenda Boliviataksi. Aka pastorar qullqiki gustaskixa sasa. Jupanak kun yati kun qullqi wal nar gustit uka. Sapa reunión zonal, akanakax tantachapxarakta ofrendanaka. Iglesia jisk'ata. Taqpachpi junthapipxarakta. Sapa mara. Ukhamarakiwa, uka eventonakansa yanapaski. Jichhasti jiwasax yanapañasarakiwa. Kunartixa jiwasanakaxa lurtanxa, jan walt'äwinakasa utjki ukaxa. Kunasa wali importante jiwasanakanxa, chuymasa. Yaqhip hermanonakasti katuqapxarakiwa. Taqi kunati jan walt'äwi. Wali yuspagart'asaw katuqapxarakixa. Na wal yuspagarta Tatituru. Uka chuyma yuspagarkasti, uka Tatitux churarakipï. Kunatix jiwasan phaltkistu uk churarakistupï. Ukatxa inas kunas phaltchini, janiw kunasa jiwasanakatix chuymasan wali suma yuspagarañ utjchixa, yuspagara. Urapxañäni, wakichapxañäniwa, mä uruwa. Jiwasanakax. Uka cantata, uka navideño Estados Unidos tuqina, uka tukuyxän ukaxa, taqpach uka eventonxa, directorasti, uka coreografianxa, jupax sarakïnpï, nanakar sapxarakitän, testimonio churasipkitän, pastoranak, misioneronak, hermanonak, hermananak, staff, na wal yuspagarapxsma jumanakaru. Nax jumanak nayraxan sañ munaraktwa. Aka coreografía yuspagarapxtam jumanakaru. Aka coreografía ukax. Aka coreografía jumanakaxa, asintu 100, 1000, qawqha pasaya, nanakaxa presentasipkakirakiw sasa. Kunatix wakiyäwikix uka cantat navideño ukaxa. Pä chuyma utji. Mä chuymasti, mä wali yuspagarañampi. Tatituw nar aka oportunidad churitu. Nax wakiyaw aka cantata navideño aka markaxataki. 10000 jaqi jutpanakaru. Jupanakax ist'apxi. Tatitu narup ist'apxañapawa. Ist'apxañapawa. Tatitux taqi kun churarakstani. Kuna donación, apoyonakachi ukanaka. Mä chuymaki. Mä chuymasti. Cantat navideño wakiyaski. Wachu. Kunatsa aka lurapxta. Ay. Kunatsa ukataq hasta gastan. Ay. Khitirak uka cantata navideño uk inventaspacha. Uka chuymampirakiwa. Wakiyarakïna. Ukhamarakiwa. Mayjarakipï uka chuymaxa. Yaqhipanakasti ministronaka, ministranakas. Jupanaka cantat wakisipta. Wali k'uchi chuymampi. Wali testimonio jupanakar churara. Wali kusisiñup. Wali suma achunaka. Mayninakasti. Uka cantata tukuyx ukasti. Ajay, qaritätwa. Juntakira. Ay, kunas utjxiti sas. Nax escapawixa ya sarxa sas. Ukhampi tukuyapxaraki yaqhipanaka. Ukham pachparaki. Hermanonaka, hermananaka. Kuna tuqisa jan walt'äwi taqi kun ukanakana. Chuymasatpï mitiraki. Yaqhip hermanonaka Lima tuqit jutapxaraki. Uka Sucre, uka 500 dólar ukharaki kustaskarak jutäwis. 100 dólar yaq pagasipkaraki. Ukat gastupasti, ofrendax yaqharaki, aka iglesia manqhan utjaskaraki. Hermanonaka. Janiw na wal yuspagar Tatituru. Qawqha tiempsan Bolivia sarapta. Tatitur yuspagarta. Vacacionjama nanaka sarapxä. Na prestamapstxay. Uka Tatitun churit, Juan churit. Uka Juan. Uka nanakax yajipxä sasa. Pagxañäni sasa. Pastor. Nax katuqta iglesian. Uka qullqix janiw imañatakïkiti. Ukhamapï. Aka walikïxiw sasa. Utjarakiwa. Uka Ecuador uksat, uka hermanonakas. Uka boleto, uka mä juk'at 1000 dólarat jilarakipï. Aysa. Wali jayawa Santa Cruzata Sucrekamaxa. Jayati? Wali jayati? Wali q'aru Sucrekamaxa, janiw puriñjamäkit sasa. Ukhamaraki jumanakax cambiapxañamaw, kuntix jumanakaxa lupipta ukanakax. Akham si Tatitun arupaxa. Janiw kunas utjkiti, taqi kunas jumankarakiw. Jumax uka lup'ima, nax qamiritwa sañamaw. Sapxama, qamirit nayaxa. Janit manq'apkta. Kunats jan jumanakax taqi chuymampipta. Nax qamiritwa. Uñtapin. Jumax qamiritawa. Iyaw samaya. Jumanakax iyaw sapxañamawa. Nanakax uka salvación uk iyawstanwa. Ukatwa. Ukat jiwasanakaxa justificatarakïtan, santificatarakïtan. Iyawsaw tuqi. Inas, kunayman inas utjchi. Kuna jan walt'äwis utjchi. Uka na justificat, santificatarakit sisnaxaya. Juman kunas utji. Iyawsäwi utjaraki. Juman iyawsäwimawa ukat chuymaman utjchisti. Janiw walïkti, pobrekïtwa. Acharmas. Ay, pobrecitakitu, sas. Janiw walïkit ukax. Consejo sarta. Ay, juk'ampila, pobreïtwa, sas. Kuna jan walt'äwi sartix. Ay, uka gordo uksar jitpan, jitpan sasa nukt'ata. Jan ukham luramti, hermanonaka. Kunawsatix jumaxa alwax sarta uñta chachamaruxa. Yuspagarsmawa, jumax qamiritawa. Jumaw taqi kun yanapitat pagañ sasa. Iyawsam Tatituru. Jan uñisimti chachamarux. Munasim. Mä uñistawa. Janiw ukax chiqäkiti. Jiwasanakasti. Iyawstan qhispiyasiñäni. Janiw chuymasam iyawsktanti, chuymasam. Maskta. Janiw utjkiti, janiw utjkiti. Janiw utjkiti, janiw utjkiti. Na Colombian jakayäta. Aka arumasti. Iglesian mä awil jakan. Posse, uka callin jupax Posse Alwa willjti. ¡Jaime! ¡Jaime! Posse ur willjta. Ay, jani uka allchhipa purkpachati. Naxs maystwayta. Awicha. Pastor Daniel. ¡Jaime! ¡Jaime! Na yanapt'arakpi. ¡Jaime! ¡Jaime! Posse ur willjta, Posse ur Alwa willjta. ¡Jaime! Sasa awichax arnaqasi. ¡Jaime! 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 Mä phisqa minutot pasani. Ukat Jaime uñstanirakipi, ukat. Uka mä bulto cruzado ukarakin. Ukham. ¡Jaime! Uka anusti, uchrutuki jalanina. Uka jinchut katsin. Kawkhankayätasa akhama, saw nujarakïna Jaimerux. Kunatsa jan ist'asta. Jutam, sas. Uka apanta nakuru amuyaraktpi. Anurux ukhamax jaqis sutip uchañ puriraktwa, sas. Entonces, anun sutip uka uchañax, uka lukachi, lunachi, piedra, kunayman yaqha sutinakpi ucharakta. Ukura. Ah, Jaime. Jaime. Yaqhip hermano. Ayguinas hermanonaka Jaime utjarakchi, jumanakax disculpapxarakitätawa. Aka alwa willjtasti, parlxayarakitu Tatitu. Kunjamtina parlta. Kuntina arstxa uk Tatitux khitanita. Ukurutwa. Jan utjkitu. Janina katuqañ munki. Janina pobrito. Kamsis Tatitunupa. Taqi kun jumanki, taqi kun jumanki. Corintios qillqat jaqtapxama. Llakt'ata ukasa kusisitapuniskam, jan kunanikta ukasa waljanirurakiwa qamiriptayätaxa, janisa kunanïkamsa, ukampisa janiwa kunasa pistk'arakïtamtita. Khitinakas iyawsapxta juma uka Tatitun aruparu amparaytapxam jumanakas. Llakt'ata ukasa kusisitapunisktwa, jan kunanikta ukasa waljanirurakiwa qamiriptayta, janisa kunaniktsa, ukampisa janiwa kunasa pistk'arakituti. Jumanakasti uka iyawsañ, jumanakax cambiapxañama. Janiw jumax pobrektat, qamiritawa. Taqi kuna jumanki. Janiw nax pobrekti. Janiw efectoxa utjkiti. Amén. Janiw juma efectin. Janiw juma pobrektat. Tatitu, taqi kunaxa utji. Ukat uka promesampisti. Wali importanterakiwa. Nas chuymar imi. Jumaxa imama. Tatitun chuympana. Imama. Jumatix iyawsta. Jumax arsuma. Taqi kuna uñstanin. Jumax iyawsam. Ukhamaw funcionaskaraki. Jumatix jan puyrktaxa, janiti juman utjki, kunatsa. Jani iyawsktati, jani iyawsktati. Aka tiempasasasti, uka empresario iglesianakanxa, pastor, jutam sasa. Kamachis, Mä grupo empresario utji, Onésimo sata. Pastor, jumax sarnaqta, uka Volvon sarnaqta, uka Volvo 95. Nanakax janiw wal amuyasipkti. Pastor, uka Hyundai uksaru sarañäni. Uñjama, kawkïr suma munta uka. Na walikisktwa. Aka Volvo sum funcionas. Funcionipï. Uka, janiw walikisktwa sasa. Wala. Mä walikiskti, nanaka janiw walipkti. Sarañäni. Apxaruwapxitwa. Uka Hyundai alijañki ukhar kawkïris munta. Akïri, akcha. Jach'a, jisk'a, kawkïris suma munta. Nanakax janiwa munapkti. Juma iglesiatakiw janiw sasa. Janiw nanak munapkti. Juk'aki. Uka jisk'ita ukakcha. Janiw na munkti. Walikis, pastor. Amuyt'ama. Amuyt'amaya, pastor. Iglesiasti. Mä uruxa apapxarakiti, yaqha ujar. Pastor, aka modelo kunjam sumar amuyasma. Mayja markarakiwa. Pastor, iglesiatakiw ak necesitawa. Walikiti. Pukut'anxapxasti. Jupanak jutam sasa. Jumaru invitapxäma mä reunión manq'asiñataki. Uk tukuyxanxasti, mä llawi churapxita, aka jumankiwa. Kunaspa, pastor. Akax auton llawipawa sasa. Juma utilizamiñataki. Evangeliotaki. Na wal yuspagrarakta. Jani uka autotxa. Uka chuymani. Uka hermanonaka. Jani problemanïkti. Uka jilata masumpis sarapxta. Kuthanïpxta, sarapxta. Ukat tukuyxi. Nanakax aljapta q'al uka auton. Uka manunak pajapxarakiti. Hermanonakas much'ukisinipkarakitänwa. Akham pastorasan kunra lurasktansti. Chuymatpi dependeraki. Hermanonaka, hermananaka. Tatitur uñt'asasti. Tatitu churistu chuyma. Wali suma. Kuna jan wal uñjtxa. Taqi kuna sumaw misturakini. Taqiniw sarañäni. Tatitun arup ullartänwa. Taqi kuna siwasankiwa. Taqi kuna siwasankiwa. Chuymamata. Jan amuyamta. Janiw sara sufrir sarañ puyrkti. Taqi kunanïtawa. Kunat suma uka amuyaw katuqta. Jumawa suma katuqirita. Janiw suk sarañakïkiti. Utjañapawa. Uka taqi kun katuqañataki. Aka 30 maransti, mä empresario coreano. Uka Perú markar mantanina, mä mochila, mä kuachina allqumaki mantanirakina. Uka Junín uksankaskarakina. Ukan wal wawanaka jan zapatoni jalnaqasipkaraki. Jiskt'än jupax. Kunas manq'apta jumanakax. Janis sum manq'apkti. Kuns wawar churtax sasa. Jisk'a wawata. Ukhalichu. Ukham. Ukhamakit jupaxa. Uñjat. Ukham churarakïnakax sasa. Uka Courier jawsan. Nax kat mä, nax laboratorio Corea del Sur ukaru apayarakïna. Katuqapxanpa. Kawkhatsa. Perukhan. Juk'amp sumachin. Mä casata. Max apanim. Mä tonelada. Apanim sas. Ukham apayarakïna. Uka qamirirakït uka. Ukhamaki purinirakïn mä q'aspitänall ukham. Mä 10 mar pasatsti. Uka silu uka Perú mar mantäna. Wali calorarakixa. Kuna aka jugo. Wali vitaminaniw sas. May rosado marisasas. Kuna fruta. Aka. Juk'it churitasmat. Courier jawsan. Nax kata. Apayanipxit. Apayanwa. Wali vitaminani. Kawa. Uka Perú silu markan. Max contratam. Uk walja cantidad apayanim sas. Kamu, kamu satawa. Qawqs jupanakax qullqichasi ukampi. Utjan. Uka frutanak. Kuna taqi materialkunaka utjarakïn. Jupanakax mantasinsti. Akan mayjapi amuyäwipax. Santa Cruzan utjarakiwa, utjiwa. Nax aka Huancay ukhankaskarakiyät. Ukat mercador sarañaxawas, ukan awichanaka aljasiskaraki. Kamsas, jamaykas. Uka uma junt'umasiña. Kunatix jan ukham usuchasta. Ukham p'uchit'asita walis. A ver, cha. Kunsatarakisti. Uka chupa sangre satawa sasa. Wali suma chupa sangre satawa sasa. Yaqhip hermanakasti. Nax pobretwa. Jani Santa Cruz dificilawa. Janiw kunas utjkiti. Janiw kuna walikis utjxit Venezuelar sarxa. Ukham inas yaqhip amuyasipksta. Kunats ukham amuyta. Max cambiañamawa kunatixa pensamientom. Aka 50 mar pas mä japonés sarnaqaskan, uka campo tuqin sarnaqaskan. Uka manq'asipkan, uka wawanaka manq'asipkan, kawrkhar uñtatjama. Kunaw tusis. Wali sum musq'araksa. Ukat Japón uksa, Tokio uka laboratorio. Walisa. Kawkhat sumax uka. Steve sata uka. Ukat walja apayarakïna. Uka Perú uksana. Paraguay. Aka Boliviansti utjiancha. Naqpas, akan janiw utjkiti, utjiwa nicha, utjiwa. Jumatix munta, jumax jikxatätawa. Aynisti, Janiw utjiti. Janiw puyrikti. Janiw walikti. Jutamay aka pobrezax jutpan katuqaptax. Sapa arma. Sapa arma. Ay, pobre. Jesucristo. O sea, puritanwa. Janit intinti, puritanwa. Janit intinti, puritanwa. Kunats kun parlama. Taqiniw sufrir saraña. Taqiniw saraña sufrir. Janiw qullqiniktanti. Taqi kunani. Kamsis tatina. Taqi kunawa jiwasanki. Tatitun arupan ukamsa. Anum aljañan sasa. Pisimanak taqi kun aljañan ukat sarañan. Ukhamañapa. Chuymamanakat. Arumantin sumanak aljapxit inasa, jan ukham lurapxarakimti. Cuando sumanakax nar culpachapchitata, hermanonaka, max chuymam cambiañamawa. Uka Elimelec ukapi mistuskaraki aka jiwaxiw sipi. Uka payirinsti Booz, ukaw misturaki. Uka Noemí, ukarakiw. Uka Noemí kamsis. Uka Elimelec jiwasjam uñtäwirakipi. Uka Booz ukasti, Tatitu uñtäwiparakiwa. Noemí ukasti. Noemí ukasti, uka iglesia uñtarakiwa. Ukhamarakiwa. Noemí ukasti, kunaw sapaskana. Jupa Rut moabitarakin jupax. Jani jupaxa suma jatäkän. Jani kuna walt'äwini. Jupax cuidarak ukhama. Kamsisa, aka qillqatana kimsiri jalja t'aqa mayanxa. Mä urux Noemí warmix Rut yuqch'aparuxa sänwa: Wawa, nayasti jumatakix mä chacha thaqhañaxawa, jumar sum uywañapataki. Jist'am Booz familiasax jichha arumaxa saraniwa cebada khuyuri, khuysuri. Kawkhantixa jumaxa uywatanakapampi irnaqarakïta uka chiqana. Jumasti jichhaxa akham luram, jariqasiwayam suma. K'achicht'asima uchasiwayam. Ukhamaraki suma isthapisiwayam. Ukatsti janiw Booz chachaxa, chachampixa uñtayasïtati, janir manq'aña umaña tukuyas, manq'aña umaña tukuyas. Ukatsti sum uñch'ukïta. Kawkharutixa ikt'kani uka, ukat sarana kayutapat janarak, ukatsti ukhamarak ikt'am jupan. Sasktam ukuna luräwipakitixa uka. Uka Noemix yatïn kunjämtixa jupax amuykäna uka. Jakäwisansti kipkarakiwa. Iglesiansti. Iglesiansti uñt'arakstuwa. Nax uñjarakiyätwa. Na enero 20 ukha purisinkañaxan. Pastor uka kimkisunkaxa. Uka reunión misioneronakampi utjäna. Jupax wali llaktarakïna. Nax phichhkampi jawsas. Intir mantasinkañäni. Ficha de campeón 120 dolararakiwa. Waymax sarakituwa. Cambianiw. Cambiani. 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 Cambianiti. No paga penal de gol, no. Saram sañäni. Mantant ukat. Na wal Dios pagar, Tatitu. Chuymaxata. Akham luraña. Jani na ukham jakañ munkti. Jillasituwa. Akham na luraw kuntix siskitu uka. Uka. Ukatsti enerot naka mistuni jutasipkiw, mistunaka jutasipkarakiw. Purisinkas, purinipxaraki uka La Paz markara. Qharürus sufrinkapxan ukham juk'at juk'at purirxapxarakini. Hermanonak, hermananak. Uka Rut ukasti, jupax jani yatkanti, kun lurañapäkis uka. Uka Noemí ukasti, jupaxa yatirakin kuntixa paskani ukanaka. Noemisti, jupax uka yuqch'aparuxa, jupax irparakïna. Kunjamti lurañapäki uka, jupaxa amuyt'ayarakïna, sarakïnwa. Jumasti wañasiñamawa, jumax wakikt'ayasiñamawa arumataki. Kunustix uka bus purinin ukax, uka tukuyxan ukasti, ikxani. Jumasti ikintam, kayupar ikintañamawa. Uka bus ukat ukharu. Juma kamsasmas. Ukham juma sapxiristam kamsapxasmas. Yuqch'amat. Jumax wawa. Jumax purismat ukaru. Juma ikismati Tatitumpi. Juma walikiw sasmati. Juma wani waliktati. Kamisara ukham narsis. Navidad. Janiw ukham iskiristas. Jani. Kamsis jupax. Phisqirina. Juntuwa ullarapxañäni. Ukat si bus chachaxa. Bus chachax siwa. Rut warmix Noemí taykich'iparuxa sänwa, taqi kunanaktixa iwxawaykista ukhamwa luräxa sasa. Kamisara ukham luriristi. Janiw jupar qullqi jupar gustas. Uka janiw walïkit. Kuns luraski. Taqi kun chuyman taqi kuns. Uka max kuntix siskista uk luräxa. Ukawa. Ukawa. Ukawa jiwasana luräwa sixi. Taqi kuntix luramiskista uk luräxa. Nax uñst'ayaraktwa. Na uñt'araktwa uka mara, uka 85 mara ukhanarakiwa. Aka 24 marawa. Uka tuqi, Illich tuqirakiwa. Tatitu kunjams nar bendicitu uka. Cuando pay kuti Bolivia jutna. Visit'arpxarakitan. Kunat suma ratu ratu jutta. Nar wal gustit Boliviax sas. Ukhamati? Kunasas taqpach lugaranakaw nar gustit sas. Na mantantkuxa. Wisi, jist'araki. Kawkis recibisasti, Julio. Janiw churkitati. Mä apaniñamaw. Jichhama, marpitunsmaw, yuspagara. Kasirikiw jan mantankti Boliviaru. Embajador sara. Mä tuqi naya tuqiyastas. Hermanonaka. Janiw na arrepentiskti. Janiw arrepentiskti. Iglesia tuqirakiwa. Wali kusistaskarakta. Wali kusistaskarakta. Mayurusti. Uka millaski alarakit. Na obsequiaskarakit. Uka Honduras uksatak. Mä semana Hondurankaskarak. Hermano, uka Honduras kuna. Uka visitas may iglesianak visitir saraskarakta. Saskarakit. Iglesia tuqirakiwa. Tatituwa jiwasaru bendicistu ukataq. Kunasan uka seminario mantaniñ munapxi. Kunatsa jumanaka wali bendicionawa Tatitur sirviñ aka seminarior mantaniñaxa. Tatitur sirviñataki wali bendicionarakiwa. Nantarak. Kuntix jumax siskitäta uk nax luräxa. Ikiskänwa, ukat mä warmix khitïtas, na juman sirvirimäta, mä wali suma warmirakïtasa, waynakas utjchi, yaqha waynakas utjchi. Naya jumar thaqsma, jumasti nayana. Tatitu, jumankarakiwa, jan walt'äwixax. Tatitu, nax chursmawa, kunatiw suxäki ukhamaruw chursma. Nayawa walikïxtwa, sutuwa. Jumas, jumaxa entregañamawa. Juma entregañamawa. Na wali manunïtwa. Jumawa nayata responsabilidad. Nax taqi manux jumar churam. Amparamaru churam. Jumaw yanapitata, pagañataki, aka manunaka, manunak jumax pagata uka manumanaka. Jan amuyamti. Iskapxa chiliru. Mä iyawsam Tatituru. Kunat iskapañ munta. Tatitur iyawsam jumaxa. Tatitux yanapätama. Pagañataki. Churañmatak mä empresa jumar churätama. Jumax mä wal próspero jaqiyätawa. Kunat jumax jan iyawst ukaru. Kunat jumax. Na uka. Na taqi kun lurañaxaw sasaxa. Jupapawa. Uka jan walimp na jikist ukat sas. Jan jumax ukham amuyamti. Masti, utjañapawa yuspagaraña. Juma yuspagarsma sas. Na wal yuspagarsma. Juman cumpleaño may churuxa. Yuspagara. Yuspagarsma. Aka tarjeta débito utji. Jan 5000, ukhak apst'asim sas. Na ukhamarak mä ura. Mä kutik maran. Sapa urukarakitix cumpleaños. Mä maran mä kutikirakipï. Uka buscasti. Chuymap uñtana. Ukatsti. Uka bus sarakïna, parux sano. Kamsis 33. Kuna horasatixa ukhamasti jichhaxa arumaxa akar qhiparam arumanthitix jupax familiapat layku jumar qhispiyañ munchixa qhispiyam janitix phuq Tatitun arup ist'arakïna jupax. Kamsis jupax. Akar jumax pasam aruma. Ist'arakiw uka. Jupaxa samarañ puyrirakïna. Jupax ist'arakïnwa. Tatitun. Nayaw jumaru, yapa. Tatitux jakiwa, chuymapa nayax Diosax nayraqatana qhispiyäma, jichhasti ikxam arumantkam sasa. Rut jiwasanakatanpi uka Rut warmi. Kunat suma jan samarta? Kunat suma wali cargansintisti? Kunat suma jamuyta, naw uk lurañaxa, janiw ukhamaxa, ukhama mamiyañamäkarakiti. Tatituwa, jupaw cambiarakini. Taqi kun jupaw solucionan Tatituwa. Jupaw bendisistani. Kamsis 15. Ukatsi Booz chachax sano. Awayt'ataktasa uka phullu awayusim, ukatsti suma kat'am sasa. Rut warmisti uka phullu katuna. Booz chachaxa ukaruwa cebada warxatana. 40 jila kilunaka ukatsti q'ipxaruyawayi Rut warmisti, ukatxa markaparu sarxana. Janipi juk'amp jilaptxañ pixirkinti. Booz walj churawayäna. Uka alimentonak churawayäna. Jani uk ukhakaptañpa. Uk jumax apxaruwayam sarakiwa. Ukxarusti saskakïnwa. Nayarusti aka cebada churaniwayitu ukatsti sarakituwa. Janiwa taykich'iman ukaruxa jan kunani kut'xañamäkiti sasas. Ukat misionakax suyana. Na ukpi jupanakarux sarakta. Jan jumax saramti ch'usamparaki apam. Wali t'ant'a, kuna juguchi. Masur. Aka yuspakarsmawa. Juparu qullqi chiqsas. Chiqpachaxay. Utjaraki kunata. Kuntakisa. Uka allchhinakatakiw saraki. Uka abuelanakan uka kusiñaparakipi. Kunatix jumax Tatitunarup ist'taxa. Ukawas, ukax llakisirakipi iglesiat. Jumax saram. Kunatix samasarata. Jan ch'usamparak saramti. Kunsti iglesiar purinipxataxa. Jan ch'usamparak jutapxamti. Jan ofrenda, chuymat mistuñapa, chuymamat mistuñapa. Tatitu yuspagara. Tatitu yuspagarasmawa aka jakawixa, familiaxata, uka ofrenda agradecimiento. Aka trabajoxat yuspagarasma. Diezmonak. Wali ukax mañawa. Wali chuymaniwa ukaxa. Kamsisa, 18. Ukats Noemix taypch'ipax sänwa, jichhasti suyt'akim wawa, kunatixa paskani uka, uka jaqisti janiwa samarkaniti, jichhüruxa uka tuqita suma tukuyañkamaxa sasa. Suyt'am wawa. Yatiñkama, kunjamtixa uka chachaxa lurkani uka. Janiwa jupaxa samarkaniti, jichhüruxa uka tuqi suma tukuyañkamaxa. Janiwa Tatituxa descanskaniti, kunati jan walt'äwiki ukanaka. Jumanakax jan uchapxamti uka límite ukxa. Tatituwa límitenak ucharakini. Jumax jan parlamti, janiw puyrikti, janiw nax puyrikti. Tatitun ch'amapamp nax taqi kun lurañ puyrtwa. Ukham sañamawa. Taqi kunsa Tatitun aruparuw naxa puyrirakta. Jan amuyamti. Janiw walikti. Jumax janiw parlañama. Janiw jumax pobret sañama. Janiw jumax pobrektati. Taqi kunanïtawa. Taqi kunanïtawa. Taqi kunanïtawa. Uñjarakitawa. Mä mara, pä mara, kimsa mara, phisqa mara. Tatitusti janiw samarkaniti. Juk'ampi, juk'ampi churarakitan. Katuqam. Iglesian irpäwip jumax katuqam. Iglesian jumax kuntix jisktam uk katuqañama. Nax katuqtwa ukat ukham sararakixa. Kunjam Tatitu ist'ari punkunakuxa. Jumanakan jakäwiman ukhamaraki. Juk'a urunakakiw mä chuymaki. Iglesiampi. Yaqhip hermanakasti janiw sañ purki. Sarapxam iglesia. Sarañäni. Tatituwa taqi churarakistani. Uka miji uksanakat jutapxi. Uka Estados Unidos uksata. Corea uksat jutapxi. Uka Santa Cruz purinipxaraki. Janich jumanakax sarapkarakïta. Janipï ukhamäkaspati. Jumanakasti. Jumanakaxa. Jumanakax wakiyapxama. Taqiniw sarapxañäni katuqañataki. Khiti uka Argentina jutapxi hermanonaka. Walja markanakat jutapxi. Wal sum katuqañäni. Katuqañataki. Tatitus jupawa taqi kun churarakstan urapxañäni. Yatitu yuspagarapxsmawa. Aka arumata. Yuspagarapxsmar Tatitu. Jumasti katuqama. Taqi kuna yupaychaña Tatitu. Yuspagarapxsma aka arum tantachapxistu ukat Tatitu. Tatitu, jumasti aka encuentro mundial aka Bolivia marka tuqina. Tatitu uñacht'ayapxistan. Wali munasiñapa, khuyapayasiñapa nanakar uñacht'ayapxaraktan. Yanapt'apxitaya mä chuymäki saraña aka pastor Andresampi. Ukan pastor William ukampi. Siervomanakampi Tatitu. Juntuki sarnaqañataki Tatitu. Wakiyañataki aka encuentro. Ukat pastor Uxpar uka sutaskarakiniwa. Uka coreografiampi, taqpach pastoranakampi. Yanapt'apxitay Tatitu. Uka encuentro yanapt'apxit Tatitu. Kunatixay nanakana faltki uk sumax yanapt'apxit Tatitu. Mä chuymäki jumaxa apapxarakit Tatitu. Yuspagarapxsmawa. Yuspagarapxsmawa Jesucristo sutiparu. Amén. Yuspagara. Pastor William, o esta noche.